mainkan. Dan sekarang aku ingin memperlihatkan mesin air kaca keruh. Kaca keruhnya adalah ini untuk masukkan kartu, dan ini buat gesek, tapi ini tidak diperlukan karena ini buat adikku. Dan ini buat masukkan koin, ini buat pengambilan kartu, dan ini buat ambil koin. Kita masukkan koin, aku ada koin, masukkan dan aku mendapatkan romantik for line of boots. Oke, spicy AGH ya shush. Oke, sekarang lagi menggunakan koin. Dan aku mendapatkan colorful dot boots. Ini otome. Satu koin. Karena animal top dengan alam. Sekarang aku bisa menukarnya karena kita masukkan satu. Apa? Halo. Itu udah habis itunya? Belum. Kenapa? Lagi ngituin aja. Mana? Aduh. Aku lagi nungguin kembali ke habis. Ya udah. Oke. Apaan sih? Tambahnya Mak Mika. Ya udah. Buat aku ya? Apanya? Cobainnya rasa Mbak Mika. Ya eleh, enak aja. Ya udah ambil aja, boleh? Boleh. Enggak. Oke. Aku ambil koinnya dulu. Jatuh. Apanya? Papeda.